騙你啊，𠊎講，你當𠊎騙你啊？啊，看佢。風扇賣身，用風扇啊，你啊，啊，所寫地方啊，樣你看，你開啦咧。𠊎乜講你聽啊，𠊎問過寫啊。系統，系統賣身。啊，你看系統啊，啊，系統，買枕頭喂，枕頭，啊，你看枕頭，啊，枕頭啊。枕頭，啊，枕頭啊，啊，啊，枕頭，看，去睡啊咧，哎呀，我頭痛，看，系統枕頭，在下邊，做完啦。Sok kontak. Sok kontak 買得啊。Sok kontak 買得。插落去。哎呀，想說插落去。啊？你拿開來，我來蹲。不錯。無換咩？無錯。無錯。哦，恁樣，還有差。這樣無火了欸。該樣無火。頭先佢講無火。燒。𠊎後𠊎風扇後落來。啊。啊，出賣車車啊！這隻貨塔東西認真个貴春哦，這把都掏牛了，你看。就食到咯。啊，風扇。這風扇係特別个啊，你無用風扇係會燒哦。Kipas angin duduk啊。這全部賣身，等下好來啦，這兜啥个講个？風扇架。該等佢都轉來講个好，你見到就兩三年前，啊。哎喲，麻煩了啊！你兜講麼个？福你買，你買買買你啊！𠊎啊，𠊎啊，你啊，bengkel你啊，bengkel mobil啊，燒咗樣開工。Bengkel mobil你燒咗開工，頭先去買樣个，買被筒，買風扇，啊，買stop kontak，買stop kontak。因為你係隻HP啊，這個有折啊。啊，過來去買牙粉啊。係啊，啊，𠊎講你聽啊，𠊎無做kan，𠊎無做，𠊎無轉飯店kan。啊，jadi𠊎就做bengkel了哩哈。該𠊎照分你看，𠊎食飽欸。啊，你看𠊎位所，𠊎照分你看。有後尾，有煮。啊，有後尾，有煮，有gas，有雪櫥。啊，雪櫥大大啊哩啊，有煮菜。啊，有三伏雞。啊，這就係佢位行啊。啊，𠊎頭家位出了啦。欸，啊，𠊎照分你看，佢無到位。你看佢下背會長个，𠊎照分你看啊。哎喲，恁飽哦，等下嘛。啊，看佢，啊，你看佢無到排隊个，會長个啊。啊，有看到啊？啊，下背个。啊，𠊎都沙里等過哩。啊，行。你煮食，愛煮食有，打開來有飯，啊，啊，你愛食冷水有个有，開雪櫥，愛煮鰍啊，愛做sambal啊，semua都有啊，啊，有魚，人家煮，OK。啊，這𠊎个水杯，𠊎水杯啊。啊，有醋，啊，醋樣樣，啊，有醋呀，啊，有米啊，米樣樣啊，OK，係佢咯，無就會掉，有頭啦。你啊，講你莫講妹仔，該你會報分你啊。係無？𠊎會騙你無？講會驚死，講無樣無隻。你把到𠊎，你把到𠊎噗噗个去，我就該做樣个嘛。哦，欸，你點咯？無火，無火。哎喲，𠊎這，𠊎頭家這來啊兜，啊，佢講，啊，這位所有，你愛來睡可以。𠊎啊，𠊎同你講，𠊎都有得攝政了。有下來咯，我你問問，𠊎做事做夠啊，你都使有唱𠊎無啊？今日𠊎一出你有事有做了啊？你好聽，𠊎kerja bengkel，kerja bengkel，韶早開工，今日𠊎了啊來，韶早樣開工。Yang penting𠊎有得來到了。啊，𠊎食飯，頭先𠊎買風扇，風扇吂買有一隻吂有安時，買被筒，該老个分𠊎上手𠊎毋會看，什麼𠊎換過新个。𠊎做無到个bengkel咯。叔姆莫講你騙𠊎。哦，係咪？沙官，沙官你。𠊎叔姆講麼个？叔姆莫講你騙𠊎。哦，係，𠊎無講。Kerja sebelum kenapa, Fu? Kerja sebelumnya. 哦，無有辦。𠊎毋會做，𠊎頭家嚇到啊，tiba-tiba會毋會做啊？佢真真會嚇出分啊！𠊎講𠊎毋會做了頭家，你做麼會毋會做樣？𠊎也會對你毋好樣，目珠尖尖會叫會叫，看到有吹過。𠊎个日本毋夠大你係麼个講？𠊎講頭家，毋係masalah gaji毋夠大，masalah你个事恁該做啊，bagi𠊎講啊。Jadi𠊎講𠊎毋會做這个該，𠊎做過難个𠊎講。Jadi你愛做麼个？你看𠊎尋到有了啊，做bengkel啊，正無到个𠊎講啊。你曉無？哦，𠊎講你毋會知𠊎曉毋曉，yang penting𠊎跟你做。係啊。𠊎頭家嚇到，半半嚇到，分𠊎嚇壞。殺人啊，都毋會做啊，你嚇到哦，真正嚇到。啊，mati semua都在會飆啊。哎呀，食飯。𠊎有聽𠊎啊，𠊎八樣嘢有做啊。你看，你看𠊎講，你看𠊎朋友。等下食飽啊，𠊎講你看。𠊎講啊，會有做無？𠊎跟你講啊，𠊎功夫咧，一下打咧，你莫牽來，你蛇牽來，𠊎可以接；鳥牽來可以接；鷹牽來可以接，你麼个牽來可以接。你接難來，你乜有得接。啊。好看啊。你有無follow back𠊎？大家呀，操作，操作，操作，操作。做bengkel你个，做摩托个，整摩托个。做bengkel整摩托个。上來搞來啊！你還沒去嗎？想當看在人。啊，恁多一禮拜去哦。這做狗又看在人哦。等佢帶兵啊，來先分佢現啊，來个樣來，𠊎食啊，來先。𠊎無朝晨就，無啊，這種乜樣樣。講𠊎想毋到你毋會做个。想毋到个。講發夢還發夢毋到佢講啊。該兜工人真係聽來叫，無樣樣。你工錢夠大話，𠊎分你樣，啊？他們以為毋會做樣。你麼个做了了樣？𠊎頭家講，𠊎麼个都曉了啊，他們以為毋會樣。係啊，佢會講啊，老會叫會叫樣。哎喲，你無叫呀，頭家。𠊎講你乜駁𠊎做五間咯，免結婚，𠊎講，啊，𠊎乜會倒轉來喲。叫𠊎笑無人該樣，等你啊，你出你無人該叫倒轉來喲。無行𠊎恁樣，係用倒轉去會裝白咩該樣。也係錯了樣，係樣。會來會去个，你裝白咩該樣。你講你這擺過去了，真正啊。你這個人我欲看，看來晒啊，幾晒糖人啊，你變幾個？你牙都老，目珠也白。這反正挺多人看。𠊎食飽了，兩個。頭先係埔頭賣被筒，賣風扇。啊？賣著風扇，都食飯了，賺到了。好了，慢慢來食。這飯有八口。8424 24000。84到，8432啊，4832，3萬零銀。我算今年你3萬零銀。算啥啦？算24啊，4624啊。8432，3萬2頓个飯啊。毋係，這算係無強哦，愛想下。放五啊啦，強哦。係吧，做餅結啦。你過來食老楊，你看。你做一下啊，怎麼樣？當然一隻。佢兜想毋到，𠊎會做到，真正想毋到。𠊎tiba-tiba哪會想到？做麼个𠊎一來出來就寫了做啊？你這比方，𠊎人厲害無啊？強心寫啊，一下出都有寫了做啊。𠊎100個啊。130塊，包食，包食佢慢慢慢慢米粉你煮哦，你食早餐你上菜，佢慢慢米粉你煮啊，大家全部買車分你。這魚个頭那燒啊，分佢。連骨都食得。好。嘿，啊。OK，你等下來，洗下再來，莫吵呢，該嚇到啊。𠊎同你講，莫吵，𠊎嚇到啊！你都看得無看得無，莫吵，𠊎嚇到啊！你講啊講，𠊎食飽了啊！對啊，對對，莫吵𠊎，莫亂。𠊎影分你看，介紹分你兜儕看，𠊎做个嘢。啊，無就講啲恁樣上啊。無你講啲上。OK。啊，上啊。知道嗎？ 你好，無做事啊？ 喂。 無做事啊？ 啊？ Nggak kerja lu? Nggak kerja lu hari ini? Ada。哦，今日𠊎正來到啊，𠊎正來到啊，做bengkel个啊，吂曉做開工。 Ah, kok做bengkel? Bukannya masak-masak, kok jadi bengkel? 還masak-masak，煞不然𠊎都berhenti哇，你𠊎做bengkel哇？哎喲，你毋知哈，你無ikut-ikut𠊎消息哈。 Weh, kan kerjaan lu udah enak di situ, kenapa berhenti lagi, Sonny Huang? Baru jadi chef. 故所以想啊，你切毋知了啊，enak啊會enak啊會強啊會毋強，𠊎做bengkel咯，𠊎做了困難个咯，係無啦？哎喲。 Baru正曉masak-masak，又berhenti，你真真个。 真錯啦，kalau𠊎berhenti，𠊎又分尋過事啊，𠊎做分你看，𠊎做事來，來，莫吵莫吵，莫吵莫吵莫吵，莫吵莫吵莫吵莫吵，哎，哎，笑哦，再來再來。啊，你咪無多哎，拜拜，係啦，哎，講个，你看，有啊，拜多啊，啊。 哦，mobil。 啊，咩啊？啊，你咩啊？啊，講个，啊，有幫你有責，啊，你也識幫你有。啊。 Serius atau bercanda sih lu? 啊，啊，幹咩啊？別啦，你看啊，騙你啊，啊，那咩啊？啊，哎，騙你哎，打來打來，𠊎開樣，𠊎kamera開台來，你莫吵𠊎啊，該好𠊎哦。我這個kamera。OK，啊，看起來係無多麼拜拜很，啊，係嗎？ Iya, beneran. Tapi kok masa lu berhenti tiba-tiba, kok bingung jadinya. 啊，這係正無多个嗎？看起，這後邊擺啊、螺絲啊，全部係切切嗎？啊？係啊。 Iya, iya. Iya, tapi serius 還騙你啊？啊，曉做𠊎落去做，今日𠊎跟忙。啊，你看𠊎幫啊，kawan eh, dia cakap saya kerja bengkel, dia tak percaya ah. Ya kan? Kawan eh, dia tanya aku kerja apa, bengkel kasih tahu bang. Kerja bengkel. Ah, bengkel mobil kan? Ini sukses ini, ini, ini. Ah, kapan masuk saya? Besok kah? Besok, besok. Ah, besok kan? Besok masuk. Ah, 曉做啊？還騙你啊？ Sonny Huang, enggak, enggak, kan sekarang gua percaya Sonny Huang lu kerja bengkel. Tapi permasalahannya kenapa lu lagi masak enak-enak kemarin kok keluar tiba-tiba? 故所以想啊，你切毋知啦，Sonny Huang都毋會完事，你想佢哎呀，𠊎頭家也會不通不得啦，你毋到啊？當然你會毋會做啊？ Kan sayang, udah bisa masak, udah ini, udah rame. 𠊎同你講， 𠊎gaji啊，你過大啊，daripada阿啊，你知啊，你幾多鐳嗎？啊，你八個口啊？Dapat𠊎尋過大啦。啊，你上啊，一日150箍啊？啊，你一日啊，一日150箍啊，上啊600零千啊？啊，阿𠊎樣做80箍啊，你坐位？坐過大啦。𠊎跟你講，啊，不然。 Ini cang motor, cang mobil, ini bisa bengkel emangnya? 用有講bengkel，你喊𠊎 operasi，你jantung个都還曉啊，你喊𠊎割你jantung嗎？ Sonny Huang apa yang tidak bisa? Bisa bikin anak, ah? Bisa bikin nasi goreng, bisa memasakan, bisa kerja bengkel, bisa keluar laut. Pokoknya saya serbaguna. Tahu nggak serbaguna? Hebat lo, 1001 keahlian lo. 係啦，該兩下有人喊𠊎bengkel pesawat terbang，𠊎 juga 𠊎去bengkel哇，tapi無人喊𠊎去。 Tapi kalau misalnya lu bisa betulin mobil sih, kayaknya bisa dipanggil sama yang benerin bengkel nih, mekanik bengkel, apa, motor, pesawat nih. 嘿，這天時恁燒哦，吼。咩你無買，無日？ Nggak, bingung tiba-tiba kenapa kerjanya bengkel, gua sampai bingung loh. Kemarin perasaan masak-masak udah happy, gua lihat lu udah bagus, udah pinter ini, pinter itu. Masak dua enak. 故所以𠊎佮你講啊，無日，無日，你無到㗎，𠊎兜下來，𠊎掃來分你看啊，你看你看啊，啊？你扮𠊎騙你咩？還差不樣个咩？你講𠊎本事了啊，你有看無？差不樣个，你多人看啊？ Eh, jangan bilang dipecat ya. Dia bukan dipecat ya, dia keluar sendiri ya, dia resign sendiri ya, dia bilang ya. 哎喲，笑。 你 resign 𠊎下來看。啊，你看个老師，老師，啊，你講个jumbo个啦，講个jumbo个啦。 Cuma gituin mall doang ya, ini cuma bisanya anyongin betulin ini pakai masang-masangin mall doang gitu. 買pasang turun mesin啊。𠊎个小組个買講了啊，呀。 Bongkar-bongkarin, bongkar-bongkarin gitu, bongkar-bongkarin. Bukan bongkar, lihat mana yang rusak, mana yang patah atau bautnya mana yang patah, kita bongkar. Nanti kita pasang lagi, kasih oli, Iya, kan? Berarti kan bongkar dulu. Bongkar dulu kan, habis bongkar. Baru cek bongkar dulu. Rusak di mananya kan? Iya, nanti dia besok kan dia suruh saya cek mesin ini, masalahnya apa, kenapa tidak bisa hidup. Makanya besok saya cek dia. Enggak lah, dia enggak ini. Dia kalau misalnya orang dipecat nggak mungkin langsung dalam sehari dapat kerjaan ah. Namanya sudah jelek, apa kerja luar negeri. Mana bisa. Itu orang bego ngomongnya tuh. Itu orang bego dia bilang saya kena pecat, 𠊎出手衝dia dah. Hebat, ini mau nyongkong ah, security Wang, pecat sih nggak semudah itu dapat kerjaan ah. Berarti dia pinter nih Ali, si Sifu Sonny Huang ini, makanya dia dipakai di mana-mana. Oh iya, justru kalau saya tidak pintar nggak mungkin, ya kan? Saya lebih pintar sama mereka. Hebat ya, semua orang kerja tuh mau dapat gaji yang lebih gede lah. Betul nggak? Saya tuh lebih pintar sama yang tong sampah itu. Di tong sampah itu kan cuma ngomong kodok doang. Nah, kalau luar negeri kalau kerja dipecat mah lama masuk kerjanya nggak dapat kerjaan, mau cari kayak gimana juga, yang ada dimutasi pulang. Tapi ini buktinya dia langsung dapat kerjaan hari ini juga. Tapi nggak tahu sih kapan lu berhentinya. 差不多𠊎berhenti，𠊎講𠊎頭家聽𠊎毋會做。啊，今日𠊎寫𠊎有休了，langsung𠊎來你bengkel裡做，gitu。 Tuh, dengar tuh. Dengar tuh, budak, telinga kamu mana? Tuh. Dia mah udah pinter masak, dia dapat keahlian loh, dia cari pengalaman ini, artinya dia nggak cari duit ini. Cari pengalaman, kerja di bangunan 3 bulan, dia udah bisa, dia udah kuasain, dia berhenti. Kerja di tempat masak. Tempat masak dia udah tahu, dia udah pinter, keahlian, dia sekarang kerja bengkel. Besok-besok dia bisa jadi mekanik pesawat lu, jangan gitu lu. Betul nggak? Kamu memang cakap benar. Saya niat, ada niat jadi mekanik pesawat. Kamu memang pintar, monyet kau memang hebat kau. Otak lu hebat, lu cerdas, lu mah kayak 有啊, 1001 keahlian ah dia, tau nggak? Ah, kamu memang cakap benar. Kau memanglah monyet cantik. Nggak salah aku panggil kau monyet cantik, Bang. Hei, kalau orang kerjanya pinter, rajin, nah, di mana-mana dipakai ya. Benar nggak? Iyalah, kalau orang kena pecat sih di mana-mana pun tidak orang mau kerja, betul gak, monyet? Iya. Hah? Ah. Hanya 麼个曉rajin, ya. Terutama rajin, 麼个愛做了。Lu jangan takut nggak ada kerjaan ah di luar negeri ya. Sifu Sony Huang yang tampung ah. Betul nggak, Sifu Sony Huang? 你講𠊎有做bengkel，小做𠊎無地个，𠊎下車頭𠊎分你都啥个，secara來吧。 Nyetir aja dia bisa, nyetir aja dia bisa, punya mobil dulu. Nyetir aja jago. 小做𠊎下車頭啊，𠊎下个公平个，𠊎整分你都啥看啊？你快看。 Buktiin, Sifu Sony Huang. 𠊎有做嘛？ Buktiin Sony Huang分你都啥看，biar yang tutup mulut mereka itu. 你都啥了？毋好恁多抱屈嘛，恁多講啊，𠊎真正做mekanik个人啊。 Eh, bah, 你毋知你看佢往擺細細aja udah punya mobil lah. Bikin tahu aja punya apa. 你無聽過頭先个工人講啊，besok Sony Huang kerja bengkel, turun mekanik, turun mesin. Mau baca ke komentar, ngai kaji baca aja. Nyi terang aja, nyi cerita aja, ngai kon kah ah. Buktiin ke dia, ke mereka, Sifu Sony Huang. Kita lah nggak percaya, 毋服ngai嘛。Kita sa毋服ngai，你就係無monyet。Kita sa Mereka bukan 毋服nyi, mereka iri sama nyi, iri sama kepintaran nyi, wah, nyi banyak. Iri，你𠊎就真正抱屈嘛，恁个。 Benar loh, Sony Huang itu banyak keahlian loh. Gue bingung loh, dulu tanam sayur jago. Bikin tahu jago. Son ini miang jago. Hah? Bengkel jago. Bangunan jago. Ah, masak lebih jago lagi. Nyi kon cincin nya 1001 keahlian ah, nyi ya. Sony Huang. Hei. Ya, ngai mai 頭先ngai belajar. Itu keahlian ini belajar atau otodidak tuh? 𠊎 ahlian sendiri啊，𠊎知道，𠊎愛做，𠊎就做，樣啊。 Bakat dari kecil lah, bakal sejak lahir itu berarti. 這係毋係來學哦，這係真正來尋个經驗來做个樣个哦。 Ah, kalau lu mau Kalau你做這樣个麼个bengkel啊，kalau你無pengalaman，有人曉兼你嗎？這啊，就清楚你啊。 Nah, kalau Sukriti Wang, lu kalau misalnya CEO menyamar jadi tukang bengkel, nah itu baru bener. Sony Wang dari lahir udah kaya gitu. Kalau orang tidak ada pengalaman, ah, orang berani ambil kalian nggak kerja bengkel? Hah? Nyong NG. Ayo. 啊，你𠊎就佮你講了，你𠊎就佮你講了，你就佮𠊎傳來講。 平平屋，平平屋，你看平平屋啊，di Taiwan 10個年啊，masak mulu keahliannya. Oh. Naik平平屋。 係啦，𠊎聽人還係聽人叫啊，聽幾日𠊎都知啊，𠊎有得知啊，佢寫分做个，jadi𠊎毋會，𠊎問過了啊。 Udah tahu berhenti kerja ngapain? Udah tahu masih di situ-situ aja ho. Hai si kau udah keahlian. 聽人幾十年啦，該你聽人幾十年啦，該你家己做身家，你點知啊？把人家分你到來。 做个大倈，做个大倈。Sony Huang做个大倈。 做个大倈啊！頭家尋買摩托，尋買屋，你都尋𠊎做工人，哎喲，做得壞死啊！像你𠊎學bengkel啦，𠊎學壞，該𠊎个手呢， 差。Tapi dia pulang Kalimantan, dia buka bengkel gede-gedean, lu orang nggak tahu, ho. Ini cincin ah, ini makanya komen. Lah, sekarang kan 無，佢兜看，佢兜iri，佢兜iri，佢兜扮iri啊，毋要笑。 Sony Huang, baru kali ini 𠊎覆你啊，𠊎覆你啊，baru kali ini kasih 你 jempol 了，恁強啊你，hebat。 你𠊎問你啊，kalau kamu tidak ada pengalaman, orang mau nggak suruh kamu buka kerja bengkel? Mau nggak? Coba kamu cari, ada tidak? Mana ada yang mau? 分人笑啫嘛。 Ah, tapi saya enggak pernah kerja bengkel. Kenapa saya berani kerja bengkel? Ah, 你同𠊎講。 Karena punya keahlian. Punya keahlian aja cuma. Monyet, monyet，你都係𠊎人，你有做，你恁強派，有做，有做，有做。 Momot Chan, Momot Chan, bikin gue jadiin momot, gue tarik nih, yang iri-iri sama 你 ya. 哦，無，無，無，無，無tarik，無tarik，過來，過來，哎。 咩樣講啊？佢berarti kan 成多人毋相信你樣曉，dia曉か，係無呢？Dia nggak percaya lu bisa ini, bisa itu lu. Ya kan, berarti kan dia punya sifat iri dong. Dia nggak sanggup, makanya dia komentar seperti itu. Monyet, monyet，姐姐，佢講𠊎淡水啊，佢講𠊎淡水，淡水公啊，佢講𠊎淡水公啊。 Mana mungkin 淡水 ya, mana mungkin apalagi di negara, di negeri orang ah, mana mungkin berani pakai 淡水. Kalau di Kalimantan mungkin iya. Oh, Sony Huang啊。 故所以這兜人个牙齒啊，這係哪會刷淨來啊，姐姐monyet。 哎，你講啊，你莫分佢屙了，喊佢刷牙。 毋係，愛喊佢用个sikat bayar，sikat个嘴啊，這毋會亂講啊，𠊎同你講，姐姐monyet。 無，無，無，無，waktu kecil 無 Lato，Lato apa tuh, obat apa tuh, Lato apa tuh? 啊，喊到驚風散，驚風散。 啊，無 Lato 驚風散啊。 𠊎同你講啊，這你都煞分nonton啊，這𠊎這 Sifu Tato, Sifu Tato marah-marahin si itu kenapa tadi? Diblokir ya? 哎，像，像，像，像，像。 Ni Sifu Tato sih bentar lagi sih seperti Sony Huang ah. 上來，上來。好，佢毋會上。 1 minggu aku jamin sembarangan ah. Kalau sudah, lu nggak dengar security Wang, lu nggak dengar dia ngomong, kita kerja nggak perlu lama, yang penting kita cari pengalamannya. Sudah bisa ya udah tinggalkan, ngapain lama-lama joget highlight. 無贏，無贏，無贏，毋好做事，偷吉aja。做麼个事？做麼个事就做無鐳啊！又偷吉個樣，偷吉，偷吉saja dia，偷到吉，吉無買到，也應該會分鐳啊！你做麼个事，佢都毋會做事啦。 你聽啊，你莫asal nuduh佢偷吉saja，佢hanya mengamankan aja itu ya, mengamankan sama mencuri beda. 啊，你都毋係做事，做麼个事？做麼个事啊，也無鐳啊！偷吉，偷吉個樣啊，𠊎無騙你啊！ 你莫講佢偷吉啊，佢amankan啊，喂！你知佢amankan無？ Dia mengamankan gasnya ya supaya tidak meledak ya. Jadi你莫講佢偷吉啊，你莫看到莫講啊，Sifu Tato。 𠊎探落擺到了喲。 Amankan啊，amankan啊。 呀。這苗，這苗，這探落擺到了，係amankan，係佢偷哦，佢偷。 老擺到，老擺到，愛分Sony Huang罵佢哦，常講，係毋會偷吉講。Eh, Sifu Tato, Sony Huang sekarang hebat loh, kerjanya di bengkel loh, udah nggak kerja masak lagi ya. 麼bengkel？ Bengkel mobil lah, bengkel masak, bengkel motor. 小麗人啊，bengkel motor啦，bengkel mobil。 係啦，大組个啦，𠊎也做，毋要細組个，你還也去大組，大組个。 哎喲，無做細組，小麗𠊎啊。 你做咩？你bengkel，做bengkel mobil可以。人家差掉，人家輪，人家輪掉，你無鬥沙啦無？該輪鬥沙啦，卡佢真正會倒退啊。 Dia udah alim sih,你講啊, dia udah pintar ya, dia udah punya bakat dari lahir ah. Jadi mau你nggak usah ajarin dia, dia lebih hebat dari你啊，師傅打當。 哎，你係無亂講話啊，𠊎會鬥輪鬥沙啦，emang你把𠊎行路會打輪菜个咩？啊？ 哎，把你無看見樣人家，佢係神經呀，佢頭那毛就20甲出啊。Keahliannya 1001 macam aja nih mau keahlian dia, lu tahu nggak sih, Tato? Senang. Senang banget sih, Bu. Tenang, Sony mah nggak bela你, pokoknya nggak bela你dah. Kalau ini jalan yang paling benar. Kalau benar, gue bilang benar. Kalau salah, gue bilang salah. 哎，你差不多人，𠊎講你聽哦，𠊎專門跟你忙，差不多人，你無看咩？ 哎，啥，必須 Tato。 毋係，差不多人，𠊎咩，佢有left啊。 無看，𠊎無看你講个，𠊎無敢nonton，𠊎sibuk啊。 差不多人，𠊎left到3點啊。啊，你看𠊎睡會啦，𠊎个單儕睡會發無？啊。 Hebat lu。 有錯，有錯。 有AC个話，你看啊，哎，你係老manager樣。CEO menyamar啊，pakai AC啊。 頭家啊，頭先𠊎頭家啊，你來啊，佢喊𠊎買風扇，了supaya毋會燒著啊。 哦，無用AC啊，Sony Huang。 無無無啊！你咪知啦，請个空嘅，你个AC安到吹，就毋得，就你愛啊你。 Waktu你住restoran situ pakai AC nggak tidurnya？ 無無無。 有雪橇，有雪橇，師傅，師傅，師傅，有雪橇啊。 雪橇有，那咩啊，雪橇啊。 哦，雪橇有，哎，𠊎講你知，𠊎講你知。這雪橇這你無那間，你打開來用AC。 無用，無用，袂壞啊，袂壞， 無用，無用，佢人你兜落一間肚去，這雪橇你用間肚，這門你打開來。 Jangan啊，Sony。 啊，你看𠊎袂爽，你看，來來來來， 你把你頭骨甲上啊，無啊，無硬啊，你啊。 有風景啊，有風景啊，有風景啊，你看啊，有山啊，啊。 Eh, tempatnya enak ya, kayak pedesaan ya. 啊，你看𠊎袂爽，你看𠊎袂爽。啊，你看𠊎袂爽，你看𠊎袂爽，𠊎袂爽，你看啊，你頭家分𠊎，頭家分𠊎啊。 Sony Wang kan ini, kan busuk. Itu tanahnya lu bisa tanam sayur tuh, cabe, jahe. 啊，你看，你愛食麼个啊？你有呀，有麼个呀？啊，你看那麼个樹了沒啦？啊，那麼个樹。你看到麼个樹啊？啊。哎呀，國家的吧？ Berdua nyusun situ. Eh, Sony Wang, ka tanah kena, lu bisa tanam sayur juga ya? Jahe, cabe, oh. 啊，你有種三椒子，有種三椒子，kalau你愛食三椒子，天摘，𠊎分你看，係咪啊？ Oh, hebat lu. Berarti毋使買了，毋使買cabe了。哦。 啊，毋使買，毋使買，毋使買。Kalau你愛食荔枝，等下荔枝打，等下荔枝打，你買荔枝啊，啊，你荔枝，啊。 Lychee apa? Rambutan, rambutan。 Oh, rambutan. 啊，下背做餅乾𠊎啊，你，糖果你喝。 Oh, tanahnya luas ya, berarti hebat lo. Dapat tempat kerjanya nyaman. 啊，也袂錯，天發。你愛lap啊，愛想炒啊，人家炒到講啊，無人睬你，你最難辦都無人辦啊。啊。啊。你把當𠊎會騙你，媽的，你毋相信吧？ Mau dengerin mereka ngomong, Sony Wang, Cok. Yang penting, Cok, saya tuh tempat nyaman, gaji besar. 你啊，你啊，你拍人个啊，你愛種蔬菜啊，愛種荷蘭樹心啊，愛 pohon pisang啊，麼个都好啊。 啊，你袂錯啊，你真正發到下背做餅乾咯，你蛋糕也分工人吃的哦，強哦。 Apa kabar Sifu? Sifu sekarang ganti pekerjaan, profesi baru. Bengkel mobil, bukan bengkel abal-abalnya. 啊，jadi你愛歇啊，你食吹AC也有了，佢做裝好了，你愛睡啊，喂，愛睡AC啊，都愛買啊。你啊，你live也好啊，你風扇也有。啊，你風扇啊，你還有啊啦，你毋使買啊啦，你看啊。 Tapi會燒啊，看到恁燒，該會个，該啥？師傅說你講，panas ya，啊？ 恁燒啊你？ 恁燒ya. Tapi kalau malam mah enggak kali ya. Kalau malam會燒無呢？ 哎，kalau malam毋會，malam毋會啊。你會燒就真正个煩，𠊎無騙你。哎喲，tapi你都曉做bengkel無啊？𠊎介紹你來做，tapi你曉定著尖啊？講个聽。你都感冒啊，感冒啊，感冒來做無啊？ Katanya hanya punya, bisanya iri ya sama orang ah, 師傅 Sony Wang. Mereka hanya bisanya iri doang ah, dengki ah. 莫教授人做事，莫教授人做事，你該做aja, Sony Wang。無用啊，哦，無啊，無感謝你，該佢罵你咯，該佢講你，哦，講你 jadi無介紹佢做啥做啊？Jadi你都曉做bengkel無啊？喂，啊，感冒啊，像𠊎樣啊，感冒啊，敢做bengkel無啊？莫當講。 Bisanya ini doang ah, iri ya sama你啊，Sony Wang。 啊？𠊎說你放心敢做啊，𠊎 是 komentarin yang negatif tentang你aja, jangan kenalin mereka,佢無感謝你，該你分佢做事，該你masukin kerja, dia nggak ada terima kasihnya sama你，yang ada佢maki-maki你。無，無用人，用人無，無。6K, 8K, 8K, sehari 8K. 8K berarti 800 ribu ah, sehari 600 ribu katanya. Gajinya gede. 𠊎 gaji一日600千。600。 600千 kali 30, 180. 118 juta. 18 juta ha? 18 juta, 118 juta bahasa K-nya apa? 18 juta, 18條啊，18條啊。你 makan tanggung sendiri nggak? Makan tanggung sendiri, beli beras, buat semua tanggung, beli sayur ikan semua. Ah, ini berarti gaji bersih 18 juta loh, tempat tidur nggak usah bayar, apa segala macam. Sony Wong你係會kaya mendadak, 做一年 udah 180, 做10年 udah 180 juta wah. 係啊，哦，係啊，10年8。 一年你做到你langsung轉Kalimantan開bengkel个知道啊？ 哦，可以，可以。 Restoran gaji kecil. 𠊎想做樣開工。 Dia sudah tidak kerja di restoran lagi ya, guys. Dia sekarang kerja bengkel ya. Ganti profesi. Kerja bengkel mobil ya, bukan bengkel motor ya. Bengkel mobil oh, jangan salah, jangan bilang kerja bengkel motor oh. Kalau bengkel motor mah nggak mau disentuh sama Sony Wang, maunya bengkel mobil. Kalau orang kerja di bengkel mobil berarti ya punya harapan ya. Punya harapan ya. Artinya dia bisa, lama-lama dia bisa punya mobil sendiri nanti. Satu hari berarti 120 ringgit. 600 ringgit sehari ya? Ya, 600 ringgit. Emang nggak bukan, berapa? Sehari berapa? 那講你聽，講你聽。 𠊎 nggak tahu bahasa K-nya tadi ngomong berapa? 600 ribu berapa duit? Berapa? 600 ribu satu bulan, satu hari ya? Satu bulan 600 ribu ah. Satu hari 600 ribu. Uang rupiah ya, rupiah ya. Nyaman佢講𠊎隻mobil啦，𠊎驚死隻mobil，𠊎 turun mesin啦，𠊎同你講，撞壞𠊎都怕了啊。 Dia mekanik ya, dia bukan tukang ngecat ya, dia mekanik ya, dia mekanik ya, mekanik, dia mekanik ya, benerin on the real ya, mesin ya, benerin mesin ya. Nah, mana yang rusak, mana yang tidak benar, mana yang tidak bisa sentrum, tak bisa hidup, saya yang di mekanikan, nah, ini kayak kamu monyet, 輕鬆先啦。 Aduh. Kalau orang sudah paham mekanik pasti udah tahu, 師傅。Sony Huang, kalau mekanik mereka udah pada tahu benerin motor, benerin mobil lah, mesin-mesin lah. Kalau ngecat beda lagi, dia bukan bagian ngecat. Ngecat anak TK juga bisa, ngapain pekerjaan itu diambil sama Sony Huang? Lu kira Sony Huang abal-abal? Dia profesional loh kerjanya loh. 清楚啦，佢係話𠊎 abal-abal 个咯，佢話𠊎曉徛無慘。 Makanya ini yang komen nih ya, julid ah, julid yang komen tuh julid. 毋相信若 bakat，毋相信若 keahlian lagi ya. Jadi dia kita 想𠊎這曉徛無慘个，曉做三招獎个，都𠊎知道。 係吧？講聲佢聽，Sony Huang講聲佢聽。 你話到𠊎曉做三招獎个啊？啊，曉徛無慘个啊？你無先脫開，喊𠊎operasi，𠊎都毋割開來，佮你operasi啊，𠊎佮你講。 若 jantung 佢曉檢，分佢曉檢啊。Apa你講个先生了？ 係啦。 Apa你？ Nggak yakin dia bisa. 啊，你聽下咧，佢講nggak yakin dia bisa哇，分好啦。 Buktiin tak siu ki wah, ini mau baca ke komentar yang julid wah, biarin wah Sony Huang. Yang penting ni buktiin coba wah. 這老拜託，這老拜託，激𠊎，激𠊎。 毋係老拜託，no comment，no comment baru 老拜託，ini no name啊，無名啊。 哦，no name啊。 無salah tu，老拜託係無激你啊，老拜託support你，你相信無？ 這佢毋相信𠊎話啦，我等佢啊，等佢𠊎就老啊啫。 Ya, tak siu ki, tak siu ki wah, tak siu ki wah, ini nggak perlu, tidak perlu lu buktikan kepada orang-orang yang tidak percaya sama lu. 你自己都用，我喊𠊎service阿細，喊𠊎洗阿細，𠊎毋愛。係啊，喊𠊎bengkel motor，𠊎毋愛，𠊎尋無了bengkel mobil呀。 Tapi kan Sony Huang lu punya keahlian kan, dulu lu punya mobil kan, otomatis lu tahu dong. Iya dong. Tentu saya tahu, saya punya mobil aja kalau pecah di bawah mesin aja saya servis sendiri. Ah, makanya nih orang-orang kadang-kadang dia nggak yakin sama nyi. Karena kenapa? Dia merasa nyi badannya 細細隻, cuma bisanya masak doang. Lu buktiin kalau lu bisa ngangkat bangunan itu yang besi itu sampai lima lantai, lu bilang kemarin, hai mah? Mobil aja sekali angkat pakai jari ya, nyi lo Samson yo ah, sama Sony Huang ah, keangkat ah. 那小組𠊎講無，小組𠊎講無先，姐姐你出落去看佢了，𠊎講來，來本𠊎講無先。 Sony Huang 个先就好了ya, mobil pakai jari ya, pakai telunjuk ah, langsung ke atas ah, ini mau. Ini jangan menghina dia. Ini有做事啦， 姐姐，姐姐，佢兜人，𠊎看到佢兜人iri啊，nggak bisa seperti saya，你知啊，姐姐，𠊎跟你講，係吧？Iri dia tu, iri. Ya. Oke lah, 𠊎食飽飯，啊，你啊，𠊎 istirahat dulu. Ya udah, ya udah, Sony Huang, sukses terus ya, Sony Huang ya. Jangan dengerin komentar-komentar mereka yang iri, sirik sama nyi. Yang penting nyi coba buktikan ke mereka kalau nyi bisa. Oke? 𠊎 dukung nyi dari belakang terus, Sony Huang. Tenang aja. Oke, 感謝你，感謝你，姐姐。Iya, iya, iya. Ya.